Bonswar e byenveni pour nou bilten nouvel pour sa Merkredi le 2 Avril. Annou konmans toudswit avek bann gran tit. Dan bilten tanto, Biro Prezidan i demanti alegasyon kandida pour eleksyon prezidansyel parti United Seychelles, Dokter Patrick Herminie, konsernan fasilite lasante kot baz gard lakot ki en donasyon gouvernman Qatar. Lakonpannyen Diageo in vann son 54.4% par dan Seychelles Breweries Limited avek pli gran lakonpannyen ki fer labyer Moris, Phoenix Beverages, ki li i en brans group IBL. Labank Santral i dir ki konpare avek 2023, lannen pase in annan en logmantasyon dan krwasans ekonomik pei, rezerv pei e osi profi ki sa labank i fer. Osi dan bilten tanto, trwa zanfan ki pe viv avek kondisyon otizm lo Praslin in ganny en voucher avek Departman Lafanmir alokazyon Lazournen Otizm ki ozordi. Bilten an detay aprezan. Biro Prezidan in demanti alegasyon ki kandida pour eleksyon prezidansyel parti United Seychelles, Dokter Patrick Herminie, in fer konsernan fasilite lasante kot baz gard lakot ki en donasyon gouvernman Qatar. Dan en kominike, Biro Prezidan in dir ki sa de fasilite medikal i touzour disponib pour bann ka dirzans. Sa deklarasyon Biro Prezidan i an referans avek en video lo paz Facebook Dokter Herminie ki montre plizyer keksoz ater, tel ki en ta feray, sa ki paret bann bout latant e lili deor, pa lwen avek en batiman. Dan en kominike, Biro Prezidan in reasir dimoun ki striktir ek bann lekipman sa lopital i entak e in partaz avek medya sa bann portre. Sa kominike i kontinyen an dizan ki apre pandemik COVID-19, sa de fasilite medikal, enn ki annan 40 lili e en lopital mobil, ki Minister Lasante ti fer servi konman sant izolasyon pandan letan COVID-19, i ankor touzour disponib an ka ki annan okenn ka dirzans. Biro Prezidan i azoute ki etandonnen ki nepli annan ka COVID-19, Lafors Defans pe servi serten sa fasilite pour son bann loperasyon. An plis ki sa, i osi annan lekip zimnastik ki pe servi serten bout sa lopital mobil pour zot preparasyon pour zwe CJSOI, vi ki fasilite Roche Caiman i fermen. Sa kominike i dir ki fann fo lenformasyon lo bann fasilite enportan i non selman pa responsab, me i osi kree konsern ek konfizyon parmi popilasyon ki pa neseser. Pour terminen, sa kominike i demann tou dimoun, sirtou bann dan pozisyon ki kapab enfliyans lezot, pour verifye zot lenformasyon pour evite donn dimoun fo lenformasyon. Nou'n kontakte dirizan parti United Seychelles, Dokter Patrick Herminie, pour ganny son reaksyon swivan sa deklarasyon Biro Prezidan, me in dir ek nou ki i pa pe dir nanryen e ki sa size i partou lo Facebook. Dirizan parti United Seychelles in anvoy en konplent formel irzan kot Tyermenn Komisyon Eleksyon. Sa konplent i konsern sa ki Dokter Patrick Herminie in dekrir konman bann aksyon ilegal avek motif politik par Prezidan Wavel Ramkalawan pour sezi propriyete United Seychelles. Dokter Herminie in anvoy SBC en kopi en let ki in anvoy Tyermenn Komisyon Eleksyon. E dan son let, in dekrir sa aksyon konman en vyolasyon direk zot drwa ki ganny proteze par Konstitisyon lo laliberte pour annan e vann later parey in enskri dan lartik 26 Konstitisyon. I dir ki sa aksyon i en latak lo prosesis demokratik akoz ki zot pe andikap kapasite finansyel United Seychelles, la ki zot pe antre dan en peryod kritik avan eleksyon e zot pe fer ekspre pour diminyen kapasite finansyel parti lopozisyon prensipal dan pei avan ki kanpanny formel pour eleksyon i konmanse. Dokter Patrick Herminie pe demann Komisyon Eleksyon pour fer en lanket dan sa ka, deklar aksyon Prezidan konman ilegal e osi demande ki sa lasezi propriyete US i sorti imedyatman e pran tou bann mezir neseser pour asire ki prosesis elektoral i enn ki lib, zis e transparan. Managing Director Seychelles Breweries, Yvonne Mwangi, in dir ki loperasyon biznes i reste parey apre ki lakonpannyen Diageo in vann son 54.4 poursan par dan Seychelles Breweries Limited avek Phoenix Beverages, en brans group IBL. Sa ti resorti dan en konferans lapres kot in eksplik an detay sa tranzaksyon. Reprezantan Diageo ek group IBL ti osi zwenn avek Prezidan State House yer pour personnelman enform li lo sa lavant. Lakonpannyen Diageo in vann son 54.4 poursan par dan Seychelles Breweries Limited avek pli gran lakonpannyen ki fer labyer dan Moris, Phoenix Beverages, ki li i en brans group IBL. Sa i bati lo sa relasyon ki Diageo ek Seychelles Breweries i deza annan avek Phoenix Beverages pandan sa dernyen 50 an. In Mauritius, they produce for us Guinness, Malta Guinness, and Smirnoff RTDs. So Smirnoff Red Ice and Smirnoff Guarana. Diageo will retain ownership of Guinness and Smirnoff in this transaction. The PBL group will basically pay us royalties, but they will take over the running day-to-day management of Seychelles Breweries Limited. Sa tranzaksyon i pou prezerv lentere Seselwa, parey lanplwa pour sitwayen Seselwa e protez bann lenvestisman Fon Pansyon Sesel. Direkter e Sef Egzekitif Phoenix Beverages, Bernard Theis, i dir loperasyon biznes Seychelles Breweries pou reste parey. There is no job at risk. Everything will continue like it is today. Guinness, Smirnoff Ice, RR and the spirits of Diageo will continue to be or produced or imported and distributed all over Seychelles like it is today. No changement in the distribution system, in the route to markets, with any approach, no changement. There are fantastic beer in this company who will belongs to Phoenix Beverages tomorrow morning, like Seabrew, Van Sweat, whatever. We will continue to grow those brands. What can we bring to accelerate the future? That's the right things we need to address. Me ki sa i vedir pour bann konsonmater? You've got fantastic brands, so nothing to be worried about consumer branding, and maybe I can add a little bit, unveil a bit, that at the end of the day, there are some categories within the Diageo system that normally they don't touch, they don't produce it, they don't make it. But in the future, I will probably add other products, brands, categories to give more choice to consumer here in Seychelles. Managing Director Seychelles Breweries, Yvonne Mwangi, in met lanfaz lo lenportans pour mentenir mark ikonik Seybrew konman parti leritaz kiltirel Sesel. I just want to assure the Seychellois we understand the heritage of Seychelles Breweries Limited. This transaction was made to grow Seychelles Breweries Limited to the next level. If you look at Diageo's strategy across Africa, you will notice that we have sold quite a number of breweries in the last couple of years. And if you look at the breweries post-sale, I think every single brewery that we have sold is growing exponentially. And so we are confident that by this transaction going through to Phoenix, who have a lot of experience in beverage, but not just in beverage, the IBL group has a lot of holdings across how many countries? Very many countries. They bring expertise that we need here that will help us to grow this brewery, I think, to its next level, to its potential. Sa tranzaksyon pou pran lefe le 30 Zen sa lannen, kot Phoenix Beverages pou pran kontrol e Diageo pou kontinyen zwe en gran rol pour asire ki Phoenix Beverages i fer en bon tranzisyon. Krwasans ekonomik pei in ogmante pandan lannen 2024 konpare avek 2023. Sa i osi leka pour rezerv ki Labank Santral i zere. Profi sa labank in osi ogmante par rapor avek 2023. Detay lo sa bann pwen in ganny pibliye dan rapor anyel Labank Santral pour lannen 2024. E dan en konferans lapres ki bann zofisye Labank Santral ti donn detay rapor anyel 2024 Labank Santral. Joseph in dir ki enn bann pwen ki'n resorti dan sa rapor e ki krwasans ekonomik in agrandi an 2024 an konparezon avek 2023. Pour sekter reel, nou war nou lekonomi in agrandi par 3%. E sa in plito relye avek devlopman dan touris, me osi lenformasyon e kominikasyon. Toudmenm konman nou get sa touris, ler nou konpar li avek 2023, i pa'n perform parey alaoter, me selman in toudmenm kontribye pozitivman pour krwasans lekonomi. E ler nou get en pti gin plis sa sekter dan bann lendistri telekominikasyon, li in grandi par 10%. E sa bann devlopman i anliny avek bann plis dimoun e biznes pe servi plis bann platform nimerik. Analis Jessica Morel in dir ki nivo rezerv in ogmante pour ariv 774 milyon dolar ver lafen lannen 2024, sa i 92 milyon dolar an plis ki lannen oparavan. Sa logmantasyon de rezerv pour lannen 2024 ti prensipalman an rezilta bann finansman ki pei ti resevwar avek bann lenstitisyon ki ofer Sesel lasistans finansyel, tel ki Labank Devlopman Afriken, AfDB, Labank Mondyal, World Bank, Lorganizasyon bann Pei ki Eksport Delwil, OPEC, ensi ki Fon Moneter Enternasyonal, IMF. Pour note ki pozisyon rezerv pour 2024 ti osi relye avek akimilasyon sirplis deviz etranzer dan marse domestik par Labank Santral. En pei i annan dekwa rezerv si sa i kouver lenportasyon pour 3 mwan ou plis. Alafen lannen 2024, nou kapab war ki rezerv Sesel, an gro, ti kouver apepre 4 mwan lenportasyon, konpare avek lannen presedan, kot sa sif ti ekivalan apepre 3.8 mwan lenportasyon. Zofisye ki raport lo bann zafer finansyel, Angelique Korajkar, in donn detay lo profi ki Labank Santral in fer pour lannen 2024. Labank in rikord en profi anviron 229 milyon roupi pour lannen 2024 ki'n kapab ganny distribye. Pour lannen 2023, anliny avek seksyon 16 nou lalwa, profi ti ganny distribye konm swivan. 50% oubyen anviron 80 milyon roupi ti ganny transfer dan kont authorized capital labank pour ranforsi son kapital. Sa lot 50% ki anviron 80 milyon roupi ti ganny transfer dan kont Consolidated Fund pour gouvernman konman dividends. E ti napa okenn transfer ki ti ganny fer dan kont rezerv zeneral Labank Santral pour lannen 2023. Pour lannen 2024, apre lamannman ki nou'n fer dan nou lalwa, seksyon 16, 100% profi, oubyen 229 milyon roupi, ti ganny transfer dan kont rezerv zeneral Labank Santral. Ti napa okenn transfer ki ti ganny fer dan authorized capital pour ranforsi kapital Labank Santral, ziska en sonm 550 milyon roupi pandan sa prosen 10 an, konmansman le 1er Zanvye 2024. E nou pou annan plis detay lo sa rapor anyel Labank Santral 2024 dan progranm News Extra semenn prosenn. Minis responsab pour later in dir ki son minister i an diskisyon avek SEYPEC lo konstriksyon en nouvo stasyon petrol dan distrik Baie Lazare e osi dan distrik Anse Royale. Minis Billy Rangasamy ti donn sa lenformasyon dan Lasanble Nasyonal yer, letan i ti pe reponn kestyon manm elekte sa de distrik, François Adélaïde e Sylvane Lemiel, pardon. Sa de proze i ganny konsidere neseser pour satisfer logmantasyon dan demann pour sa servis dan rezyon sa de distrik e anvi kontrent ki annan pour zot kontinyen fonksyonn dan landrwa kot zot ete aktyelman. Swivan vizit e diskisyon avek SEYPEC lo nesesite konstriksyon en nouvo stasyon petrol dan rezyon Sid Was Mahé, Minister in partaz lenformasyon lo en sit potansyel avek SEYPEC. Teknisyen SEYPEC in fer en evalyasyon teknik lo sa sit e zot in met en propozisyon avek zot konsern teknik devan Minister. Minister pe analiz sa bann konsern e tre byento nou a propoz bann solisyon ki ava evantyelman adres sa bann konsern partikilye. Petet si ou kapab share sa sit ki zot pe konsidere? Sa sit an kestyon i zis dan lantre kot ou pe mont kot DA's office, agos la, ki nou Vieux Bazar. Sa stasyon petrol pour le moman dan rezyon Sid Was, i en stasyon petrol, en sit prive, e sa propriyeter i anvi son sit back. Alor SEYPEC pe fer tou zot demars la ki zot pe selebre en milestone dan zot konpannyen pour zot fer en proze, en zoli proze, en zoli proze stasyon petrol pour Sid Was, kot i annan bokou devlopman ki pe arive. Minis, dan Bidze 2023, ti annan en sonm 5 milyon roupi pour relokasyon stasyon petrol Anse Royale. Enn, pour ki rezon gouvernman pe deside bouz sa stasyon petrol dan en lot lokasyon? De, eski zot in kapab ganny en lot landrwa alternativ? Si wi, kote i sitiye? En pti pe anliny parey mon ti'n reponn sa kestyon pli boner, SEYPEC pe fer le neseser pour met zot bann stasyon petrol azour, pli modern e pli sofistike pour adapte avek demann. Mr Speaker, permet mwan pour fer en pti leklersisman. Dan Bidze Minister Later ek Lakaz pour lannen 2023, petet pour fer sa byen kler, ti napa alokasyon larzan pour relokasyon stasyon petrol Anse Royale. Me par kont, mon konpran ki SEYPEC zot menm, zot ti'n fer serten provizyon pour bann kou ki pou ale avek bann faz planifikasyon e design pour sa proze an 2024. Zot ti'n met anviron 4 milyon roupi pour kouver Baie Lazare ek Anse Royale, dan son bann konponan design, planifikasyon, etsetera. Onorab, parey ou kapab konstate, lespas pour sirkilasyon trafik lo stasyon i vreman limite. Sa i kree konzesyon lo semen primer dan bann ler peak hours sirtou. Sa stasyon ki la pour plizyer lannen i sitiye osi dan proksimite avek plizyer letablisman komersyal e touristik. Adisyonnelman, Mr Speaker, distrik Anse Royale in ganny earmarked, parey nou konnen, konman dezyenm lavil e nou anvizaze ki plizyer servis gouvernman pou ganny ofer dan sa distrik anba sa progranm desantralizasyon. An 2024, Minister in konmans fer diskisyon avek SEYPEC. An se moman, bann demars i ankor pe deroule. Me mon annan lespwar ki nou a kapab finaliz en sit apropriye tre byento. Touzour dan sesyon travay Lasanble, bann manm in aprouv prozedlwa Seychelles Made ki deba ti konmanse depi Merkredi pase. E bi se pour afis en logo oubyen en mark Seychelles Made avek bann prodwi ki satisfer kriter transformasyon oubyen prosedir prodiksyon ki'n fer isi Sesel. Bomaten apre staz komite, kot in annan plizyer lamannman dan sa prozedlwa, bann manm parti mazoriter in vot an faver e bann manm lopozisyon pa'n vote. Pandan deba avan vot, pour US, i annan serten lenformasyon ki manke ki pou ed zot fer en desizyon. I donn maksimonm lenformasyon lo si pou annan bann konsiltasyon, si pou annan bann klinik ki pou ganny fer avek bann diferan sekter, bann diferan groupman, sa ki fer craft, sa ki fer manze, sa ki fer tou diferan prodwi, dan ki dele letan ki zot pou fer sa bann diferan konsiltasyon, sa bann diferan klinik, pou ganny en lide sa bann dimoun osi, akoz zot involve dan zot aktivite, zot konnen petet en pti pe ki mannyer i ete otour lemonn, pour zot kapab osi partisip dan sa ki pe ganny fer e nou kapab annan finalman en tag Seychelles Made. E se pour sa rezon, Mr Speaker, parey mon'n dir, i en pe difisil lo nou kote, nou pa pou vot kont sa lalwa, me nou santi pour dir i annan en mank lenformasyon ki pa permet nou kapab fer en desizyon enformen. E pour LDS, sa lalwa pe met an plas en kad ki pou permet biznes sertifye ki zot prodwi in fer isi. Napa okenn rezon pour nou pa dakor avek sa lalwa. Akoz i pe fer en keksoz senp. I pe senpleman ankadre en keksoz ki egziste deza. E sa se depi sa pti dimoun ki pe fer son chips bannann oubyen son galet, ziska Takamaka Bay, Seybrew, Creole ek bann parfen, tou dimoun ant sa de limit, i ava kapab prodwi en keksoz e met en label lo la ki pou sinifye ki sa i en Seychelles made product. Letan i ti ferm deba, Minis pour Lenvestisman, Antreprenarya ek Lendistri, Devika Vidot, ti dir ki sa i en lalwa ki bokou biznes ti pe espere e ki i pou ede diversifye lekonomi. Par egzanp, sa prodikter lokal ki pe fer en prodwi kozmetik, dizon, dan plas servi kannel ki enporte, be i a servi kannel lokal. E letan i ava fer sa, i a kapab market li as such, e byensir i ava pli kalifye pour li kapab ganny sertifikasyon Seychelles Made. So, se sa en pe, Mr Speaker, e i annan sitan bokou ki gouvernman pe fer an se ki konsern diversifikasyon lekonomi, menm dan nou bann kozri, minister, gouvernman avek bann labank. Eski zot krwar konversasyon avek labank, nou pe demann labank pour donn plis loan loto, loan lakaz? Me pa ditou. Nou konversasyon avek labank se ki mannyer zot kapab larg finansman ki pou donn, met divan anba lezel nou bann biznes e ki pou ed zot al dan bann lezot sekter e non pa bann sekter tradisyonnel. Akoz se la kot bokou labank i struggle avek, parske zot in sitan abitye avek bokou biznes dan en sekter spesifik. Lasanble ti fini boner bomaten akoz loter en mosyon ki ti lo progranm ti retir son mosyon. Ozordi i Lazournen Enternasyonal pour Otizm e dan son mesaz pour sa lokazyon, Tyermenn Lasosyasyon Otizm isi Sesel, Stephanie Denous, in fer remarke ki bokou fanmir ki annan zanfan avek otizm i fer fas avek difikilte, souvan san sifizaman sipor, e in dekrir paran ki annan zanfan avek otizm konman bann defanser, edikater e osi protekter ki pe lager pour servis, konprenezon e enklizyon dan sosyete. Dan son mesaz, i pe demann gouvernman, biznes e kominote an zeneral pour pran aksyon an donn bann sipor, plis sipor, ledikasyon enklisiv e osi resours parmi lezot aksyon. E pour sa lokazyon, lorloz i iliminen an ble sa semenn, sa i en linisyativ biro mer lavil. E lo son kote, dirizan parti United Seychelles, Dokter Patrick Herminie, in dir ki son parti i angaz li pour inisye en dyalog avek Lasosyasyon Otizm Sesel e kreasyon en sant spesyalize lo otizm. In osi dir ki parti United Seychelles i angaz li avek bann fanmir ki annan zanfan otistik. Dokter Patrick Herminie in dir ki US i rekonnet defi pour elve en endividi otistik e in promet pour etabli en lekol spesyalize pour bann zanfan avek otizm e pour annan bann profesyonnel ki'n ganny formen pour donn sipor. Parti United Seychelles in reafirm son langazman pour en lavenir pli enklisiv ki donn sipor e osi ekitab pour tou Seselwa, pe enport si zot annan otizm oubyen non. E a lokazyon Lazournen Otizm ozordi, Departman Lafanmir in ofer trwa zanfan lo Pralen avek en voucher. I annan bokou zanfan ki pe viv avek kondisyon otizm Sesel. Parfwa zot rezerve, sansib e annan difikilte pour enterakte avek lezot. I demann bokou pour pran swen avek sa bann zanfan. Departman Lafanmir i dir pli ale i pe annan plis paran ki pe vin rod zot lasistans. A lokazyon Lazournen Otizm ozordi, Departman Lafanmir in ofer trwa zanfan Pralen en voucher 500 roupi. Shinta Banan i direkter pour lakour dimoun aze. Voucher kot sa bann zanfan i kapab al purchase anything kot any STC outlet, ka Mahé, ouswa Pralen or La Digue menm, bann basic daily goods ki zot servi zot menm. Bann zanfan ki viv avek otizm, zot annan bokou spesifisite dan zot menm. Nou ti'n mazinen si petet nou purchase nou menm, probably i annan keksoz ki enn a lot or pa ti pou kontan, or akoz zot en pti pe choosy dan kwa ki zot servi, or kouler, or petet bann karakteristik keksoz ki zot servi. So, sanmenm sa nou donn zot sa swa. Manman Julian, Maggie, ti konnen ki son fiy i otistik letan i ti annan 7 an. Ozordi i dan segonder. Julian i en zanfan ki kontan koz Angle e artistik. I kontan form bann dinozor avek bann bout feray. Is it a dragon? It's because this creature is so cute. O konmansman, lavi ti difisil pour sa fanmir. Marie Geneviève Bouchereau i manman Julian. Akoz lasosyete pa ti ankor aksepte, e mwan mon believe bokou nou napa the knowledge, you know, once you understand something, ou konpran, E la nou kapab konnen ki mannyer nou pou reazir anver sa kalite kondisyon. Me atraver mezir konmsi kot nou ganny sensitize dan lekol, akonpanny mon osi mon ansenyan, mon osi mon travay avek zanfan otistik, e pour mwan, mon war li pli fasil pour mwan pour pli konpran sa bann zanfan. La ozordi aktyelman nou vwar pour dir i annan bokou ki pe ganny fer pour sa bann zanfan. E mon war li, mon vreman apresye kot bokou dimoun pe vin dan lekol, pe esey ed sa bann zanfan, and they go out of the school, dan bann aktivite, ki zot konmsi se mingle avek lezot zanfan osi. Lo Praslin ek La Digue, i annan en senkantenn dimoun ki pe viv avek kondisyon otizm. E dan Sesel, sa sif i kontinyen ogmante. E sa i enkyetan pour Departman Lafanmir. En posibilite akoz sa sif i kontinyen ogmante, i akoz defwa sa kondisyon i ganny detekte tar dan en dimoun. Bann zanfan zot menm, parfwa zot ganny tarde pour zot ganny assess. So, by the time ki paran i ganny appointment pour fer son assessment, or i vin devan kot nou apre ki zot in realize zot zanfan i annan bann kondisyon ki zot menm zot parfwa zot pa pe konpran, i parfwa i bokou en pe tar, e waiting list pour zot ganny assess i en pti pe long. Vandredi, Departman Lafanmir pou La Digue kot de lezot zanfan pou osi ganny sakenn en voucher. E bann paran i apresye tou pti zes lapresyasyon ek led ki lezot i ofer. La, sa ti nou bilten nouvel. Mersi byen pour ki'n swiv. Donk, bonswar.